siin täna jälle meie ilusas Miile köögis ja küpsetame täna emadepäevaks väga ilusaid maitsvaid muffineid. Taigna jaoks on meil vaja muna, suhkurt, vaniljasuhkurt või piim, jahu ja küpsetuspulber. Täidise jaoks me teeme sellise vahu koore mascarpone kreemi ning täidiseks paneme sisse maasika moosi ja kaunistuseks ilusaid pärlikesi. Kreemi koostisosas lähevad praegu külmkappi. Enne taigna valmistamist paneme ahju soojenema, kasutame Fan Plus programmi ja küpsetame 180 graadi juures. Katlasse paneme vahustuma munad, suhkur ja vaniljesuhkru. Samal ajal, kui vahustub muna, sulatame meile mugavamal viisil võid. Kuna kuuma võid ei tohi lisada taignale, see rikub konsistentsi, siis me lisame kuumale võile juurde piima ja sellega jahutame seda või nagu nii palju ära, et see sobib meie taignale. Ning jahu on vaja segada oma vahel küpsetuspulbriga ja sõelume selle pärast meie taigna sisse. Muna on ilusti ära vahustunud, et jääb selline valge munavaht. Segame esmalt siia juurde sulatatud või piimaga ja see jälle läheb jahu. Vahepeal on imelisel kombel täitunud muffini pann muffini vormidega, muffini kapslitega. Täidame nüüd siis ära. Mina kasutan sellist jäätise kulpi. Katsume nii teha, et tainas satub ainult muffini kapslitesse. Meil tuli välja täpselt 12 tükki muffini. Ahi on juba kuum, paneme nüüd küpsema. Muffinid on küpsenud 18 minutit, aeg ongi niisugune 15-20 minutit. Nüüd meil on vaja muffinitesse teha niisugused augud, kuhu sisse läheb moos. Ja selle jaoks me kasutame niisugust töövahendid, mis on spetsiaalselt selleks ette nähtud. Kõik muffinid on ära täidetud, teeme valmis kreemi. Võtame külma vahukoore, kallame katlasse. Mascarpone kreemi. Toorjuustu ja puudersuhkur, et nad kõik lähevadki koos kohe katlasse vahustama. Ainukesel tingimusel nad peavad olema külmkappi külmad. Soojalt ebaõnnestub 100%. Kreem on valmis. Hakkame panema muffinite peale. Ja nüüd paneme kõige ilusamad maasikad sinna. Ja natuke sõbelus. Niimoodi valmisidki meie võrratud muffinid. Võta jällegi omale üleskutse, valmista endale midagi head oma emale, vanaemale või kellegile kallimale ja naudi koos Miilega.